Hello, Mising régam, appíngém kumrígsudung, Binod Official channel sokké. So nolu thumbnail dém kalai kinnupé silo oko agom luyéji. Nolu appíngé thumbnail dém kalai kinnupé silo ngo oko agom lukap gíyéji. So nolu appíngé kindak ngoluk Diary Little Master Appun Peguké abudé méyum sikang émna. Odok doyingém to nolu appíngé supak video pura viral hoi ase. Are mo ngo ajjoko sil dukiyé, nolu appíngé video dém skip mapé kadel dolang. Émtonam sémpé, méyum Appunké baudé, yumé 6ta baja do, pressure stop lo sikang. Édésin ukum tomang, Hyderabad pé kam no gela, company kam gela. Méyum 6ta baja do, pressure stop lo sipakkang. So régam aipé médírpénam agomé, Appun bí mélokon pakka aipé mépola, régam bím ayala support dungai. So, supak omoi arso bí édémpé Appunké bai kumula appíngé duk kandak. Édémpila aru Appunmé aru ngoluk Mising édík duji, Sodiya tokké Buruli bo duna édík Appunmé aru ayang ajjak ohai kanaji ohaitok. Aru ngolusin ohaiyé baru. Émpidaggom supak no kindakai Appun Pegu bí abudok luyil dumang, anudok luyil dumang. Appun Pegu bí tasolo lédíl dudak, yayo lédíl dudak. Okolai gomsin tasot gíbodak, yayot gíbodak. Nolu appíngé kinnupé doyingém. So aipé médírpénam agomé édémpé ikatpé lagimangai. Émpila régam ngokké besi agom lupénam kamang. So odok légangé appíngé Appun Pegumé ayal tun dulai. Ngolu dak. Odokké régam nolu appíngé kinnupé Appunké bauké sinam doloi call recording aipé viral ladung. Odok légangé ngo call recording dém bilatomang. So émpila aima moyok sékosin. Karon ajjak lombatkang video sé monam ajjak lejigamkang. Édémpila appíngé moinsulangka. Odokké recording do bimang appíng tattungéipé kisuman dhek tani viral ladung video dém. Odokké ngo sokgola modum video dém.